Вулавӑшсем паян кӗнекепе тивӗҫтерекен вырӑн ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра, вӗренӳре, ӗҫре кирлӗ мӗнпур информацие тупма пулӑшакан, пӗлӗве ӳстерме май паракан центр та. 3 уйӑх ытла вӗсем хупӑччӗ, халӗ вара хӑш-пӗр пайсем вулакансене йышӑнма тытӑнчӗҫ. Паллах, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеме тивет. Кӗнекепе туслӑ ҫын ыттисенчен ытларах пӗлет. Унӑн тавракурӑмӗ те анлӑ, шухӑшлавӗ те тарӑн. Наци библиотекин вулав залӗсемпе ытти пӳлӗмсем хальлӗхе хупӑ пулин те пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ фойере кирлӗ кӗнекесене илме пулать. Пандеми вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗчченех пирӗн вулавӑш вулакансене йышӑнаймарӗ. Халӗ ӗнтӗ вулавӑш кӑшт йышӑнма пуҫларӗ. Вулакансем питӗ савӑнчӗҫ темелле, кашнинчех килмессерен вулавӑшсӑр тунсӑхланине пӗлтереҫҫӗ, хаваспах килеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене эпир ҫирӗп пӑхӑнатпӑр. Вулакансене перчеткепе, маскӑпа кӗме ыйтатпӑр ӗнтӗ, алӑсене ятарлӑ хутӑшпа сӑтӑрттаратпӑр. Тата пирӗн кӗме тухма уйрӑм алӑксем. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вулавӑшсене ӗҫлеме ирӗк парсан наци библиотекине ҫеҫ 500 ытла ҫын килсе 1000 ытла кӗнеке илнӗ. Анна Никитина пӗчӗкренех кӗнекепе туслӑ. Вулавӑш ӗҫлеме пуҫланине пӗлсен тӳрех килтӗм тет пике. Шкулта пире нумай кӗнеке вулама списоксене пачӗҫ. Унта нумайӑшӗ кӗнекесем интернет ҫинче ҫук. Библиотека уҫӑлнишӗн питӗ савӑннӑ. Халӗ вулакансем те, вулавӑш ӗҫченӗсем те библиотека тулли вӑйпа ӗҫлесе каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унччен вара вӑхӑтлӑх йӗркепе ӗҫлеме тивет. Кунта телефонпа та, сайт урлӑ та ҫырӑнма пулать. Кунта ятарлӑ баннер пур. Унта кӗрсессӗн кун кӗнеки тухать. Хӑш кун килес тет вулакан, ҫав куна, ҫав вӑхӑта ҫырӑнса вӑл килме пултарать. Акӑ тӗслӗхрен эрнекун билет номерне ҫырать те е хушамат ҫырма пултарать. Акӑ пулчӗ те. Вулавӑш хальлӗхе ҫуллахи графикпе ӗҫлет. Вырсарникунсӑр пуҫне кашни кунах килсе ҫӳреме пултараҫҫӗ вулакансем. Пӗр ҫынна харӑсах 5 кӗнеке таран параҫҫӗ. Сӑмах май, пӗр алӑран теприне куҫиччен кӗнекесене 5 кун карантинта тытаҫҫӗ.